Ruas ni DPRD Provinsi Sumatera Utara, Amang Jubel Tambunan, pasahat boni ni eme tu 15 horong pangula na adong di Desa Ompu Raja Hutapea Timur, Kecamatan Laguboti, Kabupaten Toba, di ari Jumat tanggal 6 na salpu. Hatiha i dohot Kepala Bidang Tanaman Pangan Hortikultura sian Dinas Pertanian Provinsi Sumatera Utara, Amang Jua Weni, mandongani Amang Jubel Tambunan pasahat pangurupion i. Ruas ni DPRD Sumut sian fraksi Partai Nasdem on mandok, pangurupion boni ni eme on ditagam do boi manambai gogo ni hauma ni angka pangula lumobi di masa ni mara Covid-19. Didok nasida do muse boni ni eme na margoar Ciherang on dihaporseai do apala bagak jala suman tu pangulaan di Tano Toba. Jubel Tambunan merasa punya tugas untuk membantu masyarakat ataupun konstituen yang ada di Kabupaten Toba. Seiring dengan itulah kami mengusulkan dari program provinsi untuk memberikan bibit untuk 5.000 hektar atau sekitar 6.150 kilogram bibit padi unggul yang diserahkan jam siang tadi kepada masyarakat. Masyarakat sangat antusias dan kami sarankan kepada pemerintah, kepada pemerintah Kabupaten Toba untuk membina seluruh kelompok tani yang ada di Kabupaten Toba, sehingga bibit yang diserahkan oleh pemerintah provinsi dapat bermanfaat dan membantu perekonomian para petani kita secara khusus di Kabupaten Toba, terkhusus di Kecamatan Laguboti yang sudah kita sampaikan tadi. Sadari i adong do 6.100 kilo godang ni boni na pinasahat ni nasida. Alai di ari na mangihut dijanjihon nasida do pasahaton ni pamarenta muse 12 ton nai boni ni eme tu angka pangula na di Toba. Sian Toba, Toba TV mambaritahon.